Школа тооза соонда хала парды, че ӱгредіг чолы узарадылча. 99 оол-хыс хынған профессияны таллап, Таштыптағы 16-ҷы училищезер піліс соонҷа килді. Пу кӱн, 1 сентябрьда, мында оларны удурлапчалар улуғ курстарның ӱгренҷілері паза училище тоғынҷылары. Ӱгретчілернің прайзы пӧзік пілістіг. Оларның кӧп сабазы пу кирекке кӧп чыллар пир салған. Ідӧк ікі чиит специалист тоғыс чолын наа ла пастапча. Пу пайрамнығ кӱнде кӧп чылығ сӧстер чоохталған. Ідӧк училищедегі футбол ӱмезіне миспек сыйлалған. Олар пу чыл республикада пастағы орынға турысханнар. Булат Вапаев планшет сыйыхның алынҷа таныхталған. Ол училищеде иң ырах 56 метр 40 сантиметрге граната тастабысхан. Піс, инмағат ученикке сыйлапчабыс 10 000 салковай, пістің училищенің сығара. А инмағат спортсмен пістің, учебный год тоозыл парза, піс сыйлап пирчебіс планшет. И прай палалар, кем пістің рекорд турғысча, піс оларға андағ сыйыхтар сыйлапчабыс. Ну и аның хоостыра ещё и улуғарах стипендия пирчебіс. Училищеде прай 207 ӱгренҷі саналча. Олар тракторист, слесарь, пӱдірігҷі поларлар. Хызыҷахтар ӧӧнінде кип-азах тікчең, ас-тамах пызырҷаң устарға паза садығ киреені ӱгренчелер. Оларны мында тикке ӱс хатап азырапчалар. Ӧкістерге тізең аймах полызығлар кӧрілче. Аны училище толдыразынаң чуртасха кирче. Наа ла ибдең сыххан чиит улусты кӧрерге ой нимес. Аннаңар оларнаң улуғ тоғыс апарылча. Ӱгренҷілер аймах кружоктарға, секцияларға чӧрчелер. Курс олар чӧрчелер ДК-за, анда оларның тренер. Анда олар чӧрчелер. Пістің училищеде харбасының тренері чоғыл пістің. А волейбол уже мында пістің, футбол пістің, мында постарыбыстың уже тренерлер пар. Ӱгренҷілер ӧӧнінде Таштып паза пасха даа аймахтардаң, ідӧк Ағбаннаң, Абазадаң килгеннер. Оларға мында общежитие кӧріл парған. Пу кӱн пастағы курстағы чииттер аннаң танысчалар. Че пастап олар имҷі кабинедінде сыныхтағ иртчелер. Оол-хыстар алынҷа хадаларда чуртапчалар. Оларны училище тоғынҷылары хайығда хараа-кӱнӧрте тутчалар. Училищеде ас-тамах чылытчаң паза хайраллаҷаң орын пар. Пос тусты столдағы теннис ойында иртірерге чарир. Мин пӱӱн общежитиеде килгем, третий курс ӱгренчем. Ниме, мында чуртирға мағат, хынығ. Училищезер наа ла кіріп алған ӱгренҷілер 3 чыл пазынаң хынған профессия алып аларлар. Амды тізең аның тоғынҷылары, ӱгретчілер, мастерлер оларның иң чағын кізілері поларлар. Олар чиит улусты улуғ чуртас чолына кирерлер.